Ntawm no yog ib co lab npawj, cov lab npawj no yog ib co lab npawj qub lawm, lawv kuj muab coj los kep cia pis thij mab no na. Kuj muaj cov mos txwv ntev ntev yam li cov no thiab, tej lub kuj ntev ntev tag zog, cov no yog cov mos txwv txaij na. Cov no kuj muaj tej plav phom tej no, npwj npoo npib tej no na. Los mus rau tej mos txwv no, txaus ntshai kawg li na kwv tij na. Tsis tau twg tsis tau pom los mus rau tej no, tej mos txwv no puav leej muaj ntau kawg li na. Los mus rau cov no, lawv kuj muab kep tau ntau kawg cia, cia rau qhov no tej no puav leej yog kaus mom tub rog txawv teb chaws du lug na. Lub no yog kaus mom, cov no yog ntaub na, cov no puav leej yog ntaub, ho lub no thiaj yog hlau na, kaus mom hlau na. Amelikas cov tub rog kaus mom hlau. Cov no puav leej los yog ib yam nkaus na. Cov no los mus rau cov no Amelikas tej dej haus na. Cov no yog cov taub dej haus. Ho ob lub no puav leej yog kaus mom hlau tas thiab na. Tej no los sib tua raug, mos txwv nkaus nkaus xwb no, tej no mos txwv tsoo tshab nkaus nkaus xwb na. Tej lab npawj txaus ntshai tiag tiag li kwv tij, leej twg tsis tau pom no los saib, muaj ntau hos na. Ib co yog mos txwv, lawv hu mos txwv no, cov no yog npe, mos txwv npe na, cov no cov npe. Tej lub no xyov puas tau tawg tsis tau tawg, tej lub no xyov puas tau tawg li na, tej lub no tab sis lawv muab qhib lawm. Ho cov no puav leej yog lawv hu mas tej na, mas tej npoo npib. Cov no yog yam uas txaus ntshai tshaj plaws. Cov no yog cov meej tus taw na, lawv cov meej tus taw yog cov no. Mus rau tej no puav leej yog kaus mom hlau. Tsis paub tias lub no yog ntim dej los ntim mos txwv no, lub no puav leej zoo kawg nkaus li thiab. Lawv kuj puav leej muab coj los tus tau ib kab sab no, puav leej yog mos txwv du lug xwb no. Tag nrho cov no, tej no puav leej yog tag nrho. Tej dai saum no los puav leej yog ib yam nkaus li na. Ho coj nej los mus saib rau lub sab tom ntej tom no. Sab tom ntej tom no yog ib lub npoos na, lawv hu npoos, npoos dab npua na. Cov npoos no yog ib yam npoos uas poob tsoo haib tshaj plaws na. Yog nws poob tsoo rau hauv nws lab npawj, yuav tsum luaj nkaus ib lub chav tsev ces yog lub no na. Tib lub no nkaus yog tham lam haib tshaj plaws. Cov no yog puav leej yog lawv tej taub dej qub qub, puav leej yog tej taub dej qub qub tau ub lawv coj los haus. Lawv coj los haus. Tej no puav leej yog tag na. Tej no yog lawv tej chaub rhaub kas fes haus na. Cov no yog cov rhaub kas fes haus cov no. Cov qab no kuj yog ib co twb tawg tag thiab na. Tawg tag lawm thiab. Cov no kuj yog ib co tawg tag nyob rau sab hauv no nws kuj khoob loj li no na, nws kuj khoob txaus ntshai kawg li no. Sab hauv no lub sij hawm thaum nws tawg los cov no ya tag li no. Tej no txhais no ya tag. Nws kuj puav leej yog hlau loj loj tuab tuab thiab tiam sis tsis paub tias lub sij hawm thaum nws tawg lawm yuav ua rau tej hlau ncig ob sab no ya tawm tag li na. Los mus rau cov no, puav leej txaus ntshai kawg nkaus li kwv tij na. Los mus ib kab sab rau pem tom no los na. Yog leej twg xav paub xav pom no tuaj nug tau na.